Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 12 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah deka ngerintai ke orang ti berkebun ba menua tu ke tasah ke Tegal Bah. Sampai Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof tajapan pihak madah ke musim pengujan kagi banyak bangat kena ulih dipelaba endang sempil bendar endur perintah deka nyaup nulung rakyat. Datuk Seri Fadillah madah ke perintah agi betati ke tulung bas kedap menua ke tasah bendar dituntung penuh Sabah. Pas ni pasca nak ya baru kita nyerahkan lah bila udah selesai keadaan macam di Johor banjir masih ada, air belum turun habis. Bila selesai tu kita akan mantuk lah. Biasanya kita akan mantuk juga dengan mantuk cuci rumah dan sebagainya. Tajapan pihak tulung tu ilat dekat diberi ngena gerempung ti ukai di kuasa perintah dikenaan tentu ke tulung tu ulih disadung ngau jampat. Datuk Seri Fadillah berjakuk ngagai pengerembai media udah bekau pengerami nyuak ke voucher khas Back to School di Kuching. Bisik 1,500 ikut nembiak sekolah primary ngau sekolah secondary Basita Petra Jaya bisik nerima voucher tu. Orang tingempu tanah dilalau hendak nyerah ke semua tanah sidak ngagai kompeni nanam kelapa sawit tanggalau mimit ngambil ke ulih guna dirimpu. Tu endang dikena ke penabat maya nganti hasil kebun sawit ti ditanam gempung upis kompeni. Menteri Berupis Premier Sarawak Datuk John Siki Tayai maksud ke penemu tu lebuh bak pengerami berjadi kebun kelapa sawit baru Sungai Bawang bak rumah Vincent Ate Sungai Bawang Selangau. Nama kebuah aku ngasuh kalau mengambil awak kena bisik ngenatai ke penatai bisik ke kita pu. Lepas nanti kita bisik laban ke kadang bakal kita dengar ke cerita seorang Syali tadi nama 6 bulan sekali kita terima 3 bulan sekali. Lebih 400 ikar tanah NCR ari 9 buah rumah panjai ti dipasuk 30 ikut orang ngena komuniti pemansang tanah ADC Sungai Bawang bisik masuk skim gempung tu. Datuk John Siki madah ke gempung tu manah benar dikena nentu ke tanah NCR ulih ngenatai ke penguntung ngagai orang bak menuanya. Ia kemegak kaban Kunsi Negeri Sitak Kakus madah ke sida tu andang ngemuan runding enak menuku ke tau ngujung ke pemansang bak ndurnya tau puntan. Bisik segera kita itu salah penemu. Salah penemu ku aku tu tadi laban tiap pengawak ke diatur lebuh maya kita ke bisi tuai lalu tuai nya dah kumbai makai. Nya siti bak penemu kita. Patut penemu ke beketuk dan belabak aku tau di lekak ke kita dulu. Anak guai terus sebagai negative thinking tu orang. Datuk John Siki megak ngelalau pengawak gempung tu patut digagak ngau nakap penyiman nyengkau sempekat orang ti ngempu tanah ngau upis company ngambil ke endak rugi jumahila. Pengawak dagang temuai endang nyadi ke pelasar ti nyadi ke pematak bala temuai ke datai ngagai Limbang dikenang angkat ke penatai pemisi rakyat adab ke utara benua Sarawak. Sapi Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Wilayah Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke kebuah tu laban Limbang endang ulih matak mayuh temuai datai raun ngagai menuanya. Datuk Dr. Abdul Rahman megak madah dekat numbuh ke Raban Ari Limbang District Council ngau Upis Residen dikenaan nentu ke pemujur penumbuh sektor tu. Ia maksud ke penerang tu udah bekau berjadi program Northern Region Music Festival 2023 di Limbang. Ia megak merik jaku puji ngagai Radio Televisyen Malaysia kelebih agi RTM Limbang ke udah mujur ngatur program tu. Berindik ari pengelaku program tu ti manah amat cukup dikerinduk ke mayuh orang ke alaya udah ngentap ke RTM Limbang dekat nyadi pengatur program tu ninteng tahun nangkan ke tu ila. Berindik bagaya hari ti majak bangat belunggur hujan kenyawari 5 tu tadi ke alai 7 pintu ruang bilik ari menua Sungai Lumut Kuching udah dipindah ke ngagai Palan Endur Ngenduh PPS Dewan Sinaran Lumut lemai kemari ke Tegal rumah kendur sida diau udah ampuh lebih hari semeter penalam tingujung ke Jalai Megak udah tenggelam. PPS ni dibuka pada kemarin 11 hari bulan 3, okey, pada jam 6.30 petang, okey. PPS ni dibuka kerana hujan lebat yang berterusan dan mengakibatkan air yang naiklah kepada kampung tersebut. Dan dalam PPS ni sekarang ada 7 buah rumah yang terjejas dan 7 buah keluarga dan jumlah keseluruhan mangsa dalam PPS ni ada 31 orang lah. Ia berjaku munyi tu ngagai RTM lebih ngabas PPS-nya ke alai Azwan megak madah ke sidakya semampai dekat berati ke gaya bah bak menuanya. Sida ti kena penusah tu iya nya Wan Muhammad Hadari Wan Ibrahim umur 60 taun enda nyangka rumah ti diwan 11 pintu bilik tau kena bah laban kenyau ari suba rumah sida nya endang enda kala ampuh ai. Dulu ada tu dah beberapa tahun tu dah kurang jadi masa tu kami pun heran bah ai ngejut. Ai ngejut mai hujan terlalu kuat bertambah pula parit nya sikit teratur sumbat banyak rumput sampai dalam parit tu. Sida bomba, sida bomba memantaukan keadaan rumah kami lihat banjir iya jadi nyemedah kita siapa nunggu nyemedah kita mesti berpindah banjir air tu akan naik lagi lagi nyemedah. Jadi kami pun lalu tergesa-gesa ngikutlah apa arahan daripada bomba yang bagus daripadanya kami ikutlah. Rumah kami belum pernah kena banjir lah. Oleh kerana sebabnya berlaku, oleh kerana paparitannya cetek lagi ada sumbat-sumbat, rumput-rumput apa semua, longkang-longkangnya ada kedaknya tersumbat, ada kedaknya ngisi teratur lah. Ada longkang-longkang ada kedaknya tinggi, ada kedaknya rendah. Dua bengkah palan dur ngenduh PPS bisi dibuka di Kuching sehari kemarin dur mindah ke 18 pintu diri sebilik KIR ti diwan 91 iku orang. PPS tu iya nya PPS Dewan Sinaran Lumut enggau Dewan Sungai Bedaun ti endur mindah ke 60 iku orang ari 11 siti pintu ruang bilik. Berbangunnya mayuh endur ti landai di Betong udah kena penusah bah tunggal ketegal ujan kendak ngetu lemai kemari nyentuk ke ngagai tengah malam. Raban penyaga orang periman pelilih Betong madah ke segang air sungai udah majak besai kenyau ari pukul 3 pagi tadi. Endur ti kena bah tu iya nya Jalai Betong Bebangai ngagai Simpang Layar semak rumah panjai Rian Batang ke udah ampuh ba penalam setengah meter lalu ndak ulih di tengah kereta ke miet-miet. Jalai ti nuju ngagai rumah panjai Rian Batang mega kena ampuh ai. Rumah panjai ke bukai kena bah mega iya nya rumah panjai Lempaung, Buluh Antu ngau sekedak kanan dur di Debak. Tajapan bakanya maya berita tu digaga lalu empai bisi orang ti dipindah ke ngagai palan dur ngenduh PPS. Batu mega Balai Bomba Betong bisi mansut ke penerang ti madah ke mayuh tanah tusur adap ke menua Ulu Layar. Endur ke kena penusah tanah tusur tu iya nya semak rumah Bair Melabu ti ngujung ke jalai enda ulih di tengah perengka pengangkut. Segang air sungai ti majak besai ba Ulu Layar mega udah ngujung ke jalai ngau jambatan ba klinik Nanga Mujau Spa enda ulih di tengah ketegal nyo penuh laban lutak sereta rebak kayu. Bisi mega report diterima pasal tanah tusur ba belakang rumah Nyalau, Nibong asal Semanju di Lubok Antu. Miri Municipal Council deka ngatur mayuh agi kimpin nyaga rampak menua kelebih agi ba sebelah tebing tasik dikena ngada ke pemereti ati ngagai rakyat. Datuk Bandar Miri Adam Yii Siew Sang madah ke program tu ukai semina tanggung pengawal local council aja, tak mega genap ikut orang ti patut berat ke pemeresi ngau pemanah rampak menua. Adam Yii madah dikena ngamat ke juluk tu semua orang nyengkom upis ti ukai dikuasa perintah atau ke gerempung patut bergempung ngau MBM dikena nentu ke kandang Mengeri Miri semampai bersih, likun ngau manah dipedak. Tu kena ko ia ulih matak mayuh agi temuai datai raun ke Miri. Ia berjaku munyi tu maya berjadi kimpin sayau ke tebing tasik ke diatur gerempung pengerembai media Utara Sarawak di Miri. Ia mega meri jaku puji ba program ti diatur gerempung pengerembai media ke nyaum MBM ngada ke pemereti ati pasal nyaga tebing tasik. Enda tinggal mega belak ngau nguluk kimpin tu ianya 13 iku bala kaban Kelab Sosial Miri FM ke begulai ngau 240 iku kaban ari 10 bengkah kelab ngau serakup di Miri. Dengan tema Sayangi Pantai, Sayangi Miri. Nah, inilah merupakan salah satu sepatutnya lah yang kita selalu pertekankan sebab kebersihan alam sekitar adalah tanggungjawab kita bersama. Semua lapisan masyarakat adalah bertanggungjawab terhadap alam sekitar kita, kebersihan dan juga keselamatan alam sekitar kita. Harapan saya kepada Bandaraya Miri adalah supaya Bandaraya Miri menjadi satu bandaraya yang bersih. Jadi kempen seperti ini adalah satu kempen yang baik yang harus diteruskan untuk masa-masa yang akan datang. Dan ini adalah kali pertama saya menyertai kempen seperti ini dan harus diteruskanlah. Program Menua Iru Pengerai Ngelik ti diatur Upis Pengerai Ngelik bagi Menua Miri ngau Komiti Pemansang Pengelikun Kanandur Long Laput Telang Usan Baram endang siti ari cara ke baru ngada ke program pengerai ngagai komuniti. Pemesai Pengerai Ngelik bagi Menua Miri Dr. Franklin Richard Seling madah ke bak program tu ke diatur kenyau ari tahun 2019 endang atur ke mana benar meri penguntung ke terus ngagai rakyat. Doktor Franklin madahka program kolaborasyen tu dikena netapka genap bengkah klinik pengerai ngeli ulih neruska program ba menua ti dipilih sida lalu suah diabas dalam kandang 5 taun. Tujuan program ini dijalankan untuk memberi kemudahan kepada penduduk kampung khasnya di kawasan-kawasan yang jauh daripada klinik-klinik pergigian dan perkhidmatan pergigian, dan kita cuba membawa perkhidmatan pergigian kita ke kawasan-kawasan kampung agar mereka dapat menerima kemudahan kita dengan lebih mudah. Ia berjaku munyi itu ba program pengerai ngelik di Long Laput, Talang Usan, Baram. Program 2 hari itu sudah dipenyadi Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Charles Balan Seling. Tuai Raban Bangsa Ari Long Laput ianya Temenggung Elizabeth Deng meri besai terima kasih ngagai Upis Pengerai ke udah milih menua Sidaya nur ngatur programnya. Banyak orang-orang kampung yang susah pergi ke bandar, pergi ke Miri, ke Marudi untuk rawatan pergigian mereka. Sekedar hari 7 program tu ianya dikena negap ke pendiau rakyat bak nyaga pengerai ngeli. Sebengkah Palan Boxing Malaysia di Perambu dekat digagak bak Palan Pematih Pengelandian Biak Malaysia di Miri. Presiden Gerempung Boxing Malaysia, Dato' Muhammad Irwan Zulkifli madah ke langgur kertas kerja pasal perkara tu dekat dianjung ngagai Upis Premier Sarawak nangkan Ketuila. Datuk Muhammad Irwan madah ke langgur tu enam berpun ari main boxing ti mayu dikerindu ke orang bak Sarawak kenyau sidak agi miat. Saya lihat prestasi terutama yang berumur 17 dan 18 ni, contohnya ada atlet yang daripada Sibu, ada atlet yang daripada Hydrogeni dan juga daripada Sabah. Mereka bermain amat baik dan gaya mereka main bukanlah di umur 17 ataupun 18 tahun, dan mereka ada masa depan yang cerah kalau kita memberi peluang dan pendedahan yang secukupnya kepada mereka, mereka boleh pergi level yang cukup tinggi. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah bekau berjadi pengerami nyuak ke Prize Pekit Boxing Nembiak Kebangsaan 2023 ti diatur di Kuching. Kontijen boxing Sabah udah mujur jadi champion boleh 5 itim midul emas, 4 itim midul perak ngau siti midul engkeraju. Pekit tu ngatur lebih 30 itik kategori nitiah ke penuai umur bak sidak ti biak hari 13 ngagai umur 18 tahun. Pekit tu keterubah ia diatur ke Alai Sarawak di hari ke 78 ikut pengari ari Limbang, Sibu, Kapit, Sri Aman, Serian, Asajaya, ngau Samarahan. Salam Malaysia Madani, aku Bumawin madah kediri, mupuk dulu.